Wisito memenuhi undangan ketua kita MPP. Yuk berangkat. Perlengkapan sudah siap. Enggak susah-susah. Iya. Alah. Habis. Kamu lama kali. Apa dele? Bisa kan kepasnya? Ya, sedikit aja kok. Ya. Ya, Afifah. Masak lagi. Dia juga. Ngikut. Lah. Sini Bang Yan, ada lelenya. Wah. Habis. Coba aja lah dulu, nanti lo masukin kamu. Lagi. Iya pula ya. Alah. Mocel. Kurang ajar. Mocel dia. Iya pula belut kakak tuh kak. Oh iya, halah. Ini kalau sate kata kakak tuh. Pakai jalan Pak. Padahal dia
ya. Nek. Bereng-bereng